Okay, tua le full time, army a full time nasep cih ciang a mate, bang dan a full time nasep hiam maw, khatkhatte hi le ko office a semte bang khatkhatte zingsang nai 8 pan nai 5 dong sem ci dan maw, tua nang i schedule nong gen thei dia tawh. Full time pen maw a tamzaw pen bang a le hi dan a zingsang, tamzaw pen zingsang nai 9 pan nai 5, nai 6 maw. I omnate zong kisai maw, a tamzaw pen nai 9 pan nai 6, nai 5, nai 6. Zingsang tung pen 6 le lang pan 7, 7 lang ciang pen exercise la maw. PT cina exercise la. Tua pen weekend pen off hi ei nasep dan mah maw. Nai 9 pan nai 5, weekend off, weekend pen nang i ut dandan hi thei maw ci dan. Tua dan maw. Oh, tua khit ciang kong gen nop khat a ei Zomite pen tamzaw bawlung ki-uk e maw. Kei zong bawlung sui e. Tua la ka gen ding mang i le ama maw. Kei bang bawlung sui e maw, tamzaw ei mite bang bawlung kisui cia. Ei mi a tumnomte bang bawlung suite bang hoih peuhmah. Kei bang galkap sungah zong bawlung va sui e maw, ko bang i a base na paina khen bang bawlung team kine maw. Kei bang hi taka hi Tulsa kama pen OKC amau tua taka a base ten team ne, kei tuate va sui maw. Tua pan amau bang a le tournament khawng na pai cianga hoih sak a le amau a galkap sung ngiat pan maw, a galkap ai tang dia zong bawlung kisui thei. Tua pan kei bang tua tengah zong va sui e, 22 kum, 23 kum lai va sui maw. Tua khit ciang tua pan i siamsak bua le mai amau ga Army, Air Force, Marine ci dan maw, tua teng pa amau team khat va teng a tua pan a tua te a teng maw, gamdang kipai thei. Tua pen tua teng pen a mawkna maw, amau na ansa i na pai man maw, sum piau a tua bana nang na kha sum ah sang veve maw. Tua dan zong ei mi bawlung sui tang pan hoih mahmah ci dan maw. Okay, okay, lungdam ei maw, na sia ei mate amau. Tua le question dang khat kong dot nop pen maw, hi dan a gamdang a ki deploy te suak ve. Nang na deploy ngei zenzen hia? Kei maw he, kei maw deploy mah, i bang a le i deploy ci hang e maw. I nasem mah tua kisai veve, kei bang deploy na, kei bang Iraq gam le maw, Syria gam ah va deploy e maw, gam va kuan e, kum 2020 pan maw, 21 ciang maw, kha 9 sung maw. Kha 9 sung deploy pen kha 9 sung ta maw. Kha 6 ai ke kha 9 a tamzaw, kha 9 a ta maw, tua dan. Okay, so tua pen nasepna tua kisai suak pen maw. Tua le a dang khat mate i mangngilh dektak khat pen, nang hi tun recruiter a sem hi ven maw, army recruiter a sem ci le office zum na nei hia, na neih le maw, amah mi pen appointment la kul masa maw, kileng pai thei ziau maw, tua le na office address nong gen thei dia? He, tua pen maw, ken office nei mah, ka office pen maw, 14 East 2nd Street, 2nd Street hi maw, Sand Spring a maw. Tua pen appointment zong la kul lo, no hun vang pai thei maw. A hiang a tamzaw pen phone call ke message khak le cin pen maw, tamzaw hoih kei tua le, he, tua le kei ka office ah om ding maw, tua ke kha ve ciang nong pai ciang ka office ah om lo thei ci dan maw. Tamzaw message khak ke phone call cin kei tua hun ang pai nuam, no ut hun ang pai nuam maw, tua no ut hun va nong pai nuam va kinga kei tua. Hi bang le, hi, ng hopih ding na, hi bang le kei zingsang nai 10 ang pai nuam na ci va le kei zingsang nai 10 a ka office na om ding ci dan maw, tua dan. Sempi mahmah. Kei lungdam ei maw, 14 East 2nd Street, Sand Spring mate. A zip code pen? Zip code pen maw, 74063. 74063. A hang, na ut hunhun vua bel pai thei, a hang hehpihna tawh na hopih masa hamtang un maw, na pai ma vua tua le office a om ding, kimu ding cih lamen thei pah ding maw. Lungdam ei maw le. Lungdam ei.